Uou! Boa tardi mesmu a ken sta spera ma sta tudu dretu ku nhos i ku nhos gentis. Bom, oji nu tene mas un vídiu li sobri a mákina, a grandísima nhosa mákina, si nhos pode odja. Nton, bazikamenti, pa ke ki nhos sabe, N staba di féria ka mutu dura li, N tevi dos simana di féria, N kantu ben, N atxa karu uma suju, xeiu di pó. Nton, N pensa, fla si, Xa N ba laba, xa N mostra minis, xa N mostra nhos, bazikamenti, modi ki N ta laba karu. Nton, prontu. Sima nhos pode odja stadu atual di karu, karu ta tudu suju, konpletamenti suju, xeiu di é di keli kredi ki entra Jizus antis marka sima sta ta sta konpletamenti suju odja janti li suju. Nton oji sta ben mostra nhos prusesu na kual ki N ta fazi pa N linpa karu, konsiderandu ma N ta fla si, ah, vai poku ka ta ben kes ku ta linpa faxi, minis kes kou kel ku ki ta linpa faxi kes makina automatiku di linpeza. Ta riska karu ki é uma beleza. Pintura nton nem se diga nton. Nton N sta ben splika nhos modi ki N ta linpa nha karu sen straga pintura nem sen kauza ninhun tipu di danus na karu, ok. Nton pa primeru produtu N tene kel ki é un produtu di janti di Beasts. N ta konsedjal tuma txeu pamodi é un produtu rei di bon pamodi el ta konsigi linpa tudu kes sujidadi ti ma kes mas profundu na janti. Ou seja, di travon i vapor i kex. I pa pintura, bazikamenti, nu ta ben uza kili. Tantu é un xanpô, bazikamenti, pa pintura. I txeu inportanti, pH neutru. Rei di rei, txeu inportanti. Mas é pa ka, pelu menus pa nha tipu di pintura, ki é un pintura metáliku. I pur nu tene kili, ki é na fin, nu sta ta ben da un shower, ki é un brilhu pa kes pineu. Ou seja, nu sta faze un kuza báziku, so exterior, atenson. N ka sabe linpa interior pamodi interior é spira e ka ten nada di mais. Kel mas inportanti pa mi, N sabe mostra so exterior. Agora, si nhos kizer otu dia, N ta ben faze un detailing mas interior di kes, ok? Nton prontu. Atenson, tanbe N skese di aviza ma kel-li é so un opinion pesoal, é ka nada, ami N ka ninhun profesional da linpezas, pur isu é so un opinion pesoal di ami mo ki N ta faze pa linpa nha karu, ok? Nton prontu, konsiderandu ma nes mumentu li, infilismenti nha karu ta durmi na rua, N ti na N ka atxa un garaji pa N pul, ma nton. Kome un karu ta sta txeu expostu na sol, ami, pelu menus ami, N gosta di pasa-l un ar, un agu antis di N kumesa linpa-l, tipu un pré-lavajen so, so pa e tra kes kes mas grosu i tal. I tanbe un kuza txeu inportanti pa e anbientaliza, pa e pa e regula, digamus asin, tenperatura di karu. Pamodi si N sta xega gosi li, N sta mete mo li, karu sta kenti, nton pa N ka ben sta ta baza-l agu gosi li, si pruviti fe i dexa li, N ta pul un pré-lavajen. N ta dexa-l karma karata, arma rifeison kuzinha i dipôs N ta kumesa ta ataka. Pa nu kumesa, nu pode já kumesa ku janti, nu ta kumesa senpri, normalmenti janti, dipôs nu ta linpa parti di riba, dipôs parti sentral. Agora pa já, normalmenti kel produtu li é forti, N ta rikumenda nhos uza ku luvas, mi pur akazu skese luvas na kaza, nton dja pa proteje nhos mon, nton dja N sa ta ben ka ta kal so si, ma obviamenti ki dipôs di kel-li N sa ba laba mon i prontu. Nton, nu ben, nton pa nu kumesa, nu ta kumesa ta da-l spray, nu ta spray tudu pa janti. Sa ta odja, tudu, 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 sen medu, el é ka ta faze ninhun mal. Sima nhos odja. I dipôs nu ten kel dos skova li. Kel-li é pa interior, pa interior i dipôs kel-li pa, pa exterior, né, pa kes ki ta parse kes parti li sin. Sima nhos pode odja, dja kumesa ta puxa produtu, sa ta kumesa fika ku un kor stranhu. Sa ta odja li. Sa ta odja kel-li ki é sujidadi, kel, kel, kel kuza kímiku ki sa ta reaji, nton é kel. Nton va, nu ta kumesa ku kel skova li, skova nu ta kumesa dentu. Nu ta odja pa tudu ladu. Voilà, gosi ki N da volta, N ta panha kel skova li i N ta pinsela tudu kes parti li. Sa ta oi di janti, tudu kes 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 brasu digamus asi, tudu dos ladu, li na pernu tanbe, i rei inpurtanti. Aves N ta pasa li tanbe na etrie ke ke pinsa ne, pinsa travon. Então pasa-l tudu ben pasadu. Nu sa ta odja li, ben bazofu. Voilà. Dipôs gó nu ten un ténpu ki, sugundu marka ta fla, nu dexa produtu aji. Ou seja, nes izatu mumentu li, nu ka sta ben faze nada, nu ta faze mesmu kuza na kes otu roda. Mesmu prusesu izatamenti igual na kes otu roda. Mi gó N sta ta ben korta pa ka fika nhos uma vídiu muitu kunpridu, apenas N sta ta ben korta kel parti li. Kel mesmu prusesu ki N faze li, N ta ben faze pa kes otu 3 roda i dipôs N ta ben óki N ta tragu, N ta ben mostra nhos, ok? Kel primeru janti, pamodi kel primeru janti da tenpu di produtu aji, ne, produtu ia aji, ia dexa sena. Nton gosi go nu sa ta ben limpa izatamenti di primeru janti pa kel li, ki é ultimu neste kazu, ne. Nton prontu, asi ta da tenpu di produtu aji sen prublema. Bom minis, durante operason kamera kis dja nu fika sen kamera, ma nes matu mumentu ki sa faba nhos dja nu sa ta pasa kel sugundu parti di baxu, dja nu sa ta laba parti di riba, dja sta linpu nes izatu mumentu. Bon, nton na kel izatu mumentu li, dja nu linpa parti tudu parti di baxu komu parti di baxu komu tantu di riba. Nton bazikamenti gosi nu sta ben so tra sabon. Sta ben uza makina di alta preson, obviamenti, i pa tra sabon. Nton gosi si li nu pode prosede pa tra sabon. Kel-li sô água, é sô água mésmu pa ka tra kel sabor di janti, parti di kapô, tudu, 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 tudu. Kel parti li rei di inportanti tanbê, rei di inportanti. Bon, bazikamenti nhos oja, nton, dja nu tra tudu parti di sabon, ka, nu tra tudu suavi. Dja nu tra tudu parti di sabon, gosi nu pode prosegui a sekajen. Nhos ta fla si, E, Vando, modi ki nhos ta seka? Fla si, Vando, abo nton bu ta panha kara, bu tra uma 120, 200 kilómetru óra, bu ta bai. Nou, é raru. Midjor manera di seka é ku kes toadja li. Kes dos toadja li. Nton, si nhos ta toia ten un material fofu, nhos ta toia. Nton, kel-li é midjór manera di nhos seka nhos karu atualmenti. Nton, prontu. Nton, txa nu ben seka karu. Bazikamenti, é sô pa nhos pasa, nhos pode ben pa li. Mas nhos pode faze ki N ta faze asi, N ta pasa li, N ta poi mô li, N ta pasa asi un bês, si, pa un direson. Sa ta toia? Un bês. Sen sa ta poi. Kontu más nhos sa ta sfrega kel kuza li, más nhos sa ta é risku nhos panha, nhos pode panha, imajina, un tera, un kuza si pikinoti, nhos ka sa ta odja. Kel pedra ta fika entri tualha i pintura, nes kazu, nhos sa ta i e pode ben riska karu. Nhos fika ta sfrega tualha pa nhos ta pensa ma si seka so ta riska karu, ma nen. Senpri ki nhos, nunka nhos dexa kel tuadja, kel tipu di tuadja li toka na txon, pa e ka panha pedra ku tera pa nhos ben riska karu. Senpri li di baxu si ta oia. Ok, nton, na izatu mumentu li dja nu ka linpa vidru, nu ka linpa karu, sta seku. Na vez di falta uns detalhi pa imajina kes vidru li, obviamenti es é ka muntu bon pa linpa vidru, nton es ta fika ku markas di vidru i tal. Nton nu ten otu panu li, otu uns. Uns paninhu más suavi, más dilikadu inda, pa nu pasa na vidru i prontu, pa fika komu debe ser, né? Sima ta fladu. Ke un panu pa vidru propi, si nhos pode odja. Skova tanbe, mi sa ta oia, é rei di inpurtanti di linpa skova. Mas ami N ta linpa skova manenti manenti, pamodi sinon ta fladu si, Ê, skova ka sta linpa dretu, nhos ta paga mal. Kuzê, 60 euro, 70 euro pa un skova, as tantas skova é so linpa ki ta fika dretu. É kel nton bazikamenti, nes izatu mumentu li, dja sta xasi di karu, sima es sta si nhos pode odja. Agora falta so un ultimu, ki é ultimu detalhi, ki é un detalhi ki mas N gosta, ki é pui brilhu na janti, na pneu neste kazu. Ten un produtu li ki é ale li, kel li di Dark Side, di Capro, N sa ta odja, é un produtu ki pa pui brilhus na janti i tal. Ta ben mostra nhos modi ki sta pui. Ma atenson! Kel produtu li nunka ma mesmu nunka nhos ka debe pui produtu na aria di kontaktu, o seja ki nhos ka pode pui produtu di li pa li, nhos ka pode pui, nhos sa ta intende? O seja kel produtu li nhos ka ben pui, nhos ka pode pui na roda di na aria di kontaktu ku txon, pamodi é un óleo, nton ora kuze ki ta kontise, kuze ki ta kontise si nhos pui li, karu ka ta ten ninhun grip, ninhun el ka ta pega na strada, nton ki nhos pode faze, nhos pode baza, nhos pui mos nhos txiga li, nhos faze un kurva, karu derapa. Da na paredi ok pur isu nunka ma mesmu nunka ka nhos pui kel kel pneu kel kel produtu li na aria di kontaktu. Nhos ta oe? Nton mo ki nhos ta fazi e bazikamenti baza produtu li ok i pui na pneu. N sa ta odja. Nton, pui produtu, kel produtu li, pui, baza. Gosta di kuza ki N gosta faze tanbe é si N sta karu gosta esa seku i ke ma gosta li anti di N sai N ba kaza kuza ki N ta faze é N ta uza kel aparelhu li pa nu linpa kes aria ki agua ta entra i nu ka ta konsigi pasa ku panu o seja ki N ta liga ali sta ligadu na retrovizor. Nton é kel-li é kes agu pikinoti ki ta entra na kes fisura ki dipôs nton é ta djobe sai. Li tanbe, li tanbe na manipu nton ta odja ta bera mésmu séku mésmu es ben pa li. N gosta faze tanbe txeu na. Farol. Kili ki é bazikamenti manera ki N ta linpa nha karu, ki N ta dexa nha karu linpu. Obviamenti kili é ka un linpeza prufundu, prufundu, pamodi realmenti kes dos simana ki N dexa li na rua ten kes sujidadi ki ta ki ta ki ta fika na karu, dipôs pasadu ku tenpu es ta fika kada bes más dentu, nton N ten ki ta linpa-s kada bes más rixu. Nu entantu, nhos ta odja diferensa dja. Obviamenti se N panha nhos un teki di karu en si, antis i dipôs. Nton bazikamenti é kel, N ta spera ma nhos gosta di vídiu. N ta pidi nhos dexa más likes i kumentárius tanbê na vídiu. I ka nhos skese tanbê si nhos sta aburisidu nhos ba djobe kes otus vídiu pamodi realmenti mes ami N tene txeu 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 material pa nhos pode sisti. Nton é kel, xa N dexa nhos un txau, un beju, N ta spera ma tudu algen ta fika dretu i nhos ta kontinua dretu ti prósimu ti prósimu vídiu. Nton obrigadu i txau.